Hoi nei te rauara hao kimihia. Erere atu ana ki a koutou. Mareira tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā rā tātou katoa. Wahi kaia mai te waiaka taka mai o te atua koko pumai rā ko te tapito. He kawa tapu o te ariki ko kawa kawa ai wai mahara e. Waina ka kahuake ko te ari ari. Hai ai tapu ko kahuraki hai ara i te whenua. Hai tuitui te kaku e ko tupua kahuaki nei te pōmarama. Kahi ako kahiro kai rātua e. Oka hote ka whakatau ki te hātu ka puaka oho mai ahi ne tumo ana ko te moko peke ko hinera kaua kaua. Ka peke, ka peke e. Hei kanui, hei kawa, hei kakaha kai tonu ki kakai wako. Hine marama ka manaua whakaruka ko te rimurapa e. Ka wahote ka toto e kaka whakatau ki te hātu ka puaka whiti mai lai ka pari whiti. I ka pari roa, ko ka anu whakapatahi e. Hei parawa nui ki te wai. Kai tohara ke katoro ni ki katai e wha. Ka punu tiki nei huka puka. Hei ka kari nui, hei ka kari roa. Ki te tiri tiri o te moana e. I ka ira tua hai manoro. Ka matutua inu ka ira. Ka karu o te ora e. Hai ka kai tonu. Hei te hei kai atua tahi e. Ka piua tukaro aki e ka hei koha nui. Hei koha no. No te wai o toto kamai. O te atua e. Nei rā ke mihi o ka uri. O ka mai poino mahara e. Hei! Kino.
Katsi on kohdannut teka! Meksika! Kaitsun, tätsiritsin! Kaitsun, ebaatsin maan! Penna, hittahia! Akkatahia! Akkatahia! Aittahia, tsura! Tahia, tsuette maatsi maan! Kirmaa tepalemata! Tohenna, vaatalianna! Tuupeanna, pitanga, vairangia! Tolmaa jooringa pitähtö! Ate pakea! Tuupeatia tolmakko! Jatkui tsikkanna! Ea toote pitää kauharatanga! Lanarri, onga katoa! Taito kuvarelo tuppanna! Taito kuvanna hotsuake! Taito kuvanna ranatsilla! Kasua, tokuvanna tapahteen tutsulu! Venä pohekenna! Haapaitsia, alarodinoi! Pulmauha, kiinauha, hiia taapon! Huirinko, kiinauha, kitää vairangi! Attai pakea! Tarukan nyuhana! Kiio, kiiratsikalla, turko, kiio! Maan vairanna! Kakkin mikaalappo! Yhteen olema tortanga! Ongai kaua! Eto ei noolata! Oo päivätä! Ekkuku! Oo teuakka orangi! Eto ei jona nekkuku! Saafa hyväsen kukkurin toi! Etä vaatin vanhoja! Tokuare on suppunna! Tokuvanna alatsina! Tokuone! Kaameareha! Kitanga vairangi! Kitanga! Vuodeara! Mekko! Levotsi maan! Mekko! Levotsi maan! Mekko! Levotsi maan! Eke pannukku! Eke tavaru! Vuotaaton! Monga yli jo ammuri ja kenne! Anna! Anna! Aurei! Kaikkea yö toimaan näin. Näin rakkoa kun musiikkia kauttaa. Vai myrikki muakin myri. Kauttaa kua kiitte kauppapa. Vaikea ajaa taa rohe. Näin rakku musiikki.